čuvajte, čedo moje, srpska imena. I po njima se naš narod poznaje među drugim narodima. Imena naših otaca i matera, naše braće i sestara i naša rođena imena Rastko sine, sveta su koliko i ova svetačka koja sada nosimo. Sveštenici tuđi i grčki i latinski rado bi nam tuđinska imena ponadjevali. Rado bi nam zatrijeli svako ime srpsko i svako sjeme srpsko. A šta bi bilo kad bi baš svi Srbi sebi sveta imena ponadjevali? Bojim se da onda više ne bi bilo Srba, a vjera naša nije da uništi Srbe, Srbiju i sve što je srpsko, nego da ih ukrijepi. Prelijepa su srpska imena. Uzmi, čedo moje, bilo kakvo srpsko ime. Uzmi, evo, Dobrašina. Pa šta fali tome našemu Dobrašinu? Ima u tom imenu, u Dobrašinu, mnogo dobra i nešto više od dobra, jer da nije tako bio bi prosto dobro. Tako i naše ime Dobrilo ne znači samo da je on dobar, nego i da druge dobri i prodobrava. Šta bi mi bez našeg Dobre i Dobraša, Dobrašina i Dobreše, Dobrice i Dobrihne, Dobrila i Dobromila, Dobrimira i Dobrinka, Dobriše i Dobrivoja, Dobroja i Dobroje, Dobrohvala i Dobroljuba, Dobromira i Dobronje, Dobroslava i Dobrote. Narod koji ima toliko dobrote u svojim imenima može biti samo Božji narod. Imenima svojim oni čuvaju dobrotu, žude za njom i pronose je svijetom. Ne smijemo im oduzimati tu dobrotu, u dušu ih dirati. U imenima je duša narodna. Ne dirajmo im u imena. Nevina su im i prelijepa. Dodajmo im pokoje sveto ime i bit će dosta i Bogu i narodu. Zašto da im dajemo tuđa i nevoljena imena za koja oni ne znaju ko ih je i zašto nosio? Ne oduzimajmo im ono što im je najmilije i najljepše, što im je ljubav smišljala i u imena stavljala. U tim imenima im je tajna života, ljubavi i sreće. Smislili su najljepša imena na svijetu, prelijepa zvukom i bogata smislom. Bilo bi odveć tužno kad u ovoj zemlji ne bi bilo više Držislava, Vojislava i Vladimira, ko bi nam državu stvarao, državu branio i državom vladao. Šta ćemo dobiti kad nam proste čobanice i sebarke postanu Anastazije, Teodore, Simonide, Veronike i Magdalene ili neke druge svetice i carice? Hoće li biti bolje od naših Milica, Danica, Cvijeta ili Tankosava? Koliko radovanja ima u Radojki i Radovanu, Miline u Milinki i Milunu, slave u Slavni i Slavoljubu, tišine u Tijani i Tihomiru, bujne li kose u Kosari, miljali u Miljani i Miljanu, mirisa u Ljubici i Miomiru, duše u Dušanu i Dušici. Zlatko i Zlata zlatom nas pozlaćuju. Srebrenka nas srebrom srebrila. Ko bi nas branio da nemamo toliko Branislava? Ko bi od nas zlo odgonio da nam nije zlogonje? Bilje ne bi se zvalo Biljem da nije Biljane. Za blagost ne bismo znali da nije Blaža, Blagoja i Blaženke. Ko bi nam nježnost čuvao da nije Grube, Grubiše i Grubana? Mir nam ne bi imao ko ljubiti da nam nije Miroljuba i Miroslava. Najljepša pjesmarica mogla bi se ispjevati od naših imena. U nisku bi se kao biseri mogla ovako nizati naša imena. A šta mi činimo? Šta činimo? Ja se divim silnoj moći našega naroda da sve učini sličnim sebi, da sve posrbi. Vidiš li šta se dešava? Mi bismo da pohrišćanimo Srbe, a oni posrbe hrišćanstvo.
Nijedan narod na svijetu nije samo primio i dobio hrišćanstvo. Svaki narod i daje nešto hrišćanstvu. Mnogi bi sa istoka i sa zapada danas kroz hrišćanstvo posvoje i unište, a na nama je, čedo moje, da u hrišćanstvu opstanemo i svoji ostanemo. U tom je smisao naše vjere. Naša vjera jeste hrišćanska, naše hrišćanstvo je pravoslavno, a naše pravoslavlje je srpsko. Tako je. I tako će se zvati. To je moja vjera i moje vjeruju. Naša vjera jeste hrišćanska, naše hrišćanstvo je pravoslavno, a naše pravoslavlje je srpsko. Tako je i tako će se zvati. To je moja vjera i moje vjeruju.